Santaco, we are ready to take care of the body. Ibhunga lemibutho yeteksi iSantaco lithi lizibophelele kwiphulo lokunceda kwindleko zokungcwaba uSiyanda Mthokozisi Mvelase nothe wadutyulwa ze wantunyekwa ngomlilo kufuphi nodederhu lwevenkile iMaponya eSoweto. In total here in the local municipality of Mpendle, in terms of our disaster response, with the 6 that we are handing over today, we will actually be totaling around 246. Nikezele ngezindlu kamanye amaxhoba ezikhukhula zika-2022 eMpendle kwiphondo laKwaZulu-Natal umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembisile Simelane. Sinamkele kwindaba zethu andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolumlezandla Botani Mzontsundu. Ibhunga lemibutho yeteksi iSantaco lithi lizibophelele kwiphulo lokunceda kwindleko zokungcwaba uSiyanda Mthokozisi Mvelase nothe wadutyulwa ze wantunyekwa ngomlilo kule veki ipheleyo kufuphi nodederhu lwevenkile iMaponya eSoweto eGauteng. iSantaco iye yacela uxolo ngesi siganeko ze yathi uninzi lwamalungu ayo enza umsebenzi wawo ngokuzinikezela nangesidima. Nangona usapho lukaSiyanda Mthokozisi Mvelase lusazama ukwamkela indlela unyana walo alishiye ngalo eli, umfelandawonye wenoteksi Santaco uthi udibene nolusapho ukuyofaka nemilomo ngendlela eya phambili. We stand with you in your grief, and we also extend support to the injured and to every community member who was traumatized by what they witnessed. And we want to also confirm we've seen family asking for support. As Santaco, we are ready to take care of the body. iSantaco ithi uninzi lwabaqhubi beteksi benza umsebenzi wokuthutha abantu ngesidima nangona kukho izityholo zodushela kutshanje. We are not all criminals. We are not all violent. The vast majority of our drivers wake up 3 a.m. in the morning to serve our people with dignity and respect. We ask for your partnership, your vigilance, your forgiveness. Definitely this one, we need to be forgiven as an industry because this at this stage is still the allegations. iSantaco ithi ikulungele ukukhuphisana kwelicandelo. First of all, what we want to do is to denounce the violence and condemn it in the strongest possible terms. And not only that, but to communicate a clear message in terms of where does Santaco stand in relation to all the allegations that are being made by communities. And this did not just happen last week. I mean, this has been an ongoing thing where sometimes fake letters circulate on media, but then something happens that confirms what we would deem as a fake letter. You hear stories that this vehicle was stopped by patrols and people were checked, a private vehicle. So we want to come out clear to say where we stand in terms of that. And one message that we want to communicate is that no one in South Africa has a right to act as a law enforcement officer on our roads and determine for our communities what mode of transport they should be using. iSantaco iqukumbele ngelithi ikulungele ukuqobisana namanye amaqumrhu ezothutho ngokungenamakhwiniba. Yatsho isithi esi siganeko sishiye ichaphaze libi kulo mfelandawonye wemibutho yoonoteksi. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eEldorado Park eGauteng umntwana obeneminyaka emine nowaziwa ngelikaBaby Nikita nokutyholwa ukuba ubulewe ngutata wakhe. Lo mntwana wafunyanwa engasaphili kwikhaya lakhe emva kokuba abamelwane bebize amapolisa ngokuva izikhalo eziphuma kwityotyombe ebelihlala lo mntwana. Utata wakhe noneminyaka engama-32 uye wabanjwa kwaye ujongene namatyala amahlanu naquka ukudlwengula nokubulala. Abazali balentwazana sele bebanjiwe kwaye bajongene namatyala amahlanu aquka ukudlwengula nawo ukubulala. Ukanti ngomvulo bathe bavela enkundleni. I think Eldorado Park needed this unity. We really needed this unity and we were longing for this unity, and this is what Baby Nikita has done for us. She has united
not only Eldorado Park, but various communities. And she's united South Africa because we can no longer be silent for our children who's being abused in this country. And we can no longer be silent for our women who are being abused in this country. The family is okay. I think very disappointed. And I feel like the emotions will obviously come afterwards when they're no longer overwhelmed with the support that they've received from South Africans. Kusenjalo uBishop Adams olilungu lendlu yowiso-mthetho eRhawutini uthi izehlo ezikumila kunje zilikhwelo kwiinkokheli ukuba zivale umsantsa phakathi kwabemi beli noorhulumente basemakhaya. I think it's an absolute desperate clarion call. I think I will always say this, being in legislature and also even being the chair of chairs in my second administration now, I think there is a big gulf, a separation, a gap, a vacuum between the legislature and the people, especially areas like Eldorado Park and Westbury. So if you want to know what needs to happen seriously, is we need to bridge the gap and the divide that has been there for many years. And we cannot only come in times like this and show our faces. I think it's not only me, but I am there on the ground. But I think many times you have found that MECs would come, MMCs would come. I think there's Imbizos and the Minister of Police would come. But there's no follow through in terms of how the programs and projects. Ukanti ngethuba bevela enkundleni abazali bakaNikita basikhabela isicelo sokufaka ibheyile. Unikezele ngezindlu kamanye amaxhoba ezikhukhula zika-2022 eMpendle kwiphondo laKwaZulu-Natal umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembisile Simelane ngamawaka amakhaya onakaliswa zizandyondyo zemvula nezashiya uluntu lwale ndawo lungodinga indawo. Uninzi lwamaxhoba lusafihle intloko kwiindawo zethutyana nangoku ukusukela kwiminyaka emithathu eyadlulayo. Babalelwa ku-260 abantu abaza kuxhamla kwizindlu zikarhulumente abangamaxhoba ezikhukhula zika-2022 kwiphondo laKwaZulu-Natal. We are trying as much as we can. You know, human settlement is a concurrent function. The MEC has been pushing largely on what we have additionally allocated in terms of the eradication of the disaster response emanating from the disasters of 2020, but 2022 April in particular, where this household was also affected. And we're bringing in the interim what we call temporary residential unit, TRUs. But of course, the contractor is brought by a team which I'm with today to make sure that we also begin to roll out the permanent allocation of the houses that the families so desire. In total, here in the local municipality of Mpendle, in terms of our disaster response, with the 6 that we're handing over today, we will actually be totaling around 246. Amaxhoba avakalise ukulonwabela elinyathelo likarhulumente. Ngizizwa ngijabula kakhulu, ngithokoza kakhulu emoyeni. Ngale yamini ngangisangene nje ngoba kwakusenobuhlungu obukhulu. Ngiyabonga kakhulu mangiphinda futhi ngibona abantu bakamasipala befika bezosisiza. Kuyashesha. Sinethemba impela siyajabula idlathi impela ziyaqheleka. Kananjalo nasemgungundlovu amaxhoba ayadloba luchulumanco njengoko kude kwafika olusuku. Ngiyajabula mntana manje ngijabula ngayo angiphezi. Ngoba le ngifike khona namhlanje benge ngisifikele mina. Ngisizwe yinini akuba nifikanga. Namandla vele angishaya bese ngisho lesi zodaka zophephuka lengizama ngibuyisela nempilo ayikho kahle. Ngiphila ngale pension hlane engane. Ngijabule kakhulu namhlanje alikho elinye ilanga elingangijabulisa ngaphandle kwaleli. Ngijabule lokhu okuhlulile. Ngibonga kakhulu, ngibonga bonke abantu abangenelele ukuthi sesiphumelele yonke iminyango efakile isandla esixhasile. Ngiyabonga kakhulu. Kambe athi ukubonelelwa kwawo ngezindlu kufezekiswe iminqweno yawo.
Sekela Mongameli weli umnumzana Paul Mashatile ephelekweli igqiza labaphathiswa bamaseba ohlukeneyo batyelele kwibhodi lobukumkani besizwe samampondo enyandeni elibode eMpuma Koloni. LokaMashatile undwendwele ikumkani yesisizwe ukumkani uNdamase Ndamase ukuyokufakana imilomo ngemiba eyohlukeneyo nequka intsebenziswano karhulumente neenkokheli zomthonyama eganjisweni kwenkonzo kwiindawo zasemaphandleni. Usekela Mongameli weli umnumzana Paul Mashatile ephelekweli igqiza labaphathiswa nosekela abaphathiswa utyelele ibhodwe lekomkhulu lamampondo asenyandeni namhlanje eyokufakana umlomo nekumkani yesisizwe ukumkani Ndamase Ndamase. Inkulu baphathiswa ibambeleyo kwiphondo laseMpuma Koloni umnumzana Zolile Williams uthi bafuna ukuba amakomkhulu abe ngamaziko ophuhliso. Sifuna amakomkhulu abe ngamakomkhulu ophuhliso esebenzisana nohulumente kunye neprivate sector ukuze abantu xa bebona ikomkhulu nohulumente babona abantu bokuzisa uncedo nokuphuhliswa kwabo njengesizwe. Urhulumente uthi olutyelelo ikwaliphawu lokubonisa ukuba uyabahlonipha abantwana begazi. Singurhulumente obuhloniphayo ubukhosi asikwazi ukungazi xa simenywe zikumkani zelizwe lakokwethu. Ulapha ke uDeputy President exhaswa ngabaphathiswa bamasebe ngamasebe. Lilapha ibambela uNkulumbuso nabaphathiswa bephondo kwakunye nosodolophu kuba kaloku kufuneka lo msebenzi sakhe ibhoxo lokubambisana. Ukanti uluntu nalo luthe lafumana ithuba lokuvakalisa izikhalo zalo zokuhanjiswa kwenkonzo neziquka amanzi, indlela, ukungabi nasibhedlele nomba otshisa ibunzi womhlaba. Utata uthi imali yomhlaba iphi kudala sayibhalisa. Zimbini indidi zemali yomhlaba. Ezinye zabhaliswa ngo-1998 zii-old order claims zezi sizibhatalayo ngoku. Ezesibini iindidi zomhlaba zezifakwe ngo-2014. Usekela Mongameli uthi bazivile izikhalo zekumkani nabantu bayo kwaye baza kuphinda babuyele nezisombululo. Nikhalile ngeyibhedlele ukuthi isibhedlele asikho right. Noma ngekho Minister we-Health samripotela. Yeah. Samripotela uMinister, but we work with the province. It's very important ukuthi kube khona ama-clinic anceda abantu. Usekela Mongameli ukwaqinisekisile ukuba baza kuwaxhasa onke amakomkhulu kwaye iza kulungiswa indlela eya ebhodwe neetektala ziza kusiwa ukuqinisekisa ukuba kuyalinywa. Komishoni yokhuphiswano ibhenele kwinkundla yomgaqo-siseko kwiinzame zokuba kuguqulwe isigqibo senkundla yezibheno eyafumanisa ukuba ayinagunya lokuphanda iibhanka zangaphandle kwizityholo zokuphazamisana nerandi. Sekuphele 10 leminyaka eliqumrhu latyho lamaziko ezezimali angama-30 ngeyelenqe lokuthelekisa irandi nedola ngondlela mnyama phakathi koSeptemba ka-2007 noSeptemba ka-2013. Igqwetha elimele ikomishoni yokhuphiswano uThembeka Ngcukaitobi uchaze ukunyuswa kwamaxabiso ziibhanka njengeyelenqe elinyevulela ixabiso lerandi. It really identified 3 questions to be answered in order to know whether a single overarching conspiracy exists or not. The first is whether there is a pursuit of a common anti-competitive object, or the effect of that conduct is anti-competitive. So it's this anti-competitive object that is commonly pursued. That's question number 1. The second question is the contribution by each firm to that common object. And the third is the knowledge of each firm of the existence of the plan to pursue the anti-competitive object. And even if
there is no actual knowledge, one still needs to ask whether or not it can be said that it was reasonably foreseeable that the firm must have known, and despite that knowledge, was prepared to take the risk. Eli qumrhu likwadandalazise okokuba linabo bonke ubungqina bokumela isibheno salo latsho livakalisa ukuba ezinye iibhanka ezibandakanyekayo sele zasihlawula isigwebo sazo. There is no other forum that is prosecuting the manipulation of the rand. The reason Cummings is in prison is because he manipulated the dollar. No one cares about the rand except South Africans. So the fact that you are ultimately being asked to promote impunity. Kambe uNcuka Ithobi negqiza lakhe bafuna ukusichitha isigqibo senkundla yokhuphiswano lwezibheno nesamkela izibheno zebhanka zamazwe angaphandle ezili-13 zokokuba le komishoni ayinalo igunya lokubatshutshisa kwanokubaphanda. Ukanti iza kuqhuba le nkundla de kube ngumhla wama-22 kule nyanga. Sele kudlule iminyaka engaphaya kwe-15 abahlali bakwaBhaca kwilali iBaphathe phantsi komasipala uMzimvubu eMpuma Koloni besikha amanzi kwiqula lamanzi nelibeka ubomi babo emngciphekweni, ingakumbi abantwana kunye neenkonde neenkondekazi. Abahlali baxhomekeke kwileli ukuze bakwazi ukufikelela emanzini kweli qula, kwaye abantu abadala batsala nzima ukufikelela kuwo. Le yilali yaseBaphathe kwaBhaca, apho abahlali bakha amanzi equleni elihambisa amanzi kwiilali ezingqonge lo mmandla. Abahlali bathi sele kuyiminyaka engaphaya kwe-15 besebenzisa eli qula ngenxa yokungabikho kweempompi zamanzi. Bathi babeka ubomi babo emngciphekweni mihla le xa besikha amanzi kuba basebenzisa ileli ukuze bangene kulo eli qula. Apha yile ndawo sikha kuyo amanzi. Awacocekanga nococeka lamanzi kwaye awekho safe for uba ngawasela or watya, because eziba ujongile phayana ayivala novala lento, so umntu angafaka nantoni na afuna uyifaka phaya. But asina option okanye asina choice ngobana asinazitephu kwiindawo esihlala kuzo, so and imvula zinqabile ngoba because kusebusika, so kuyanyanzeleka ukuba sisebenzise lamanzi la angekho safe okanye engavalwa kuwo. Ukanti oyintloko yezonxibelelwano kumasipala iAlfred Nzo, uMnumzana Luncedo Walaza, uthi abahlali abakha amanzi kweli qula ngabo basalinde ukufakelwa oompompi kwaye abafanelanga kulisebenzisa eli qula kuba indlela abawakha ngayo lamanzi ayikhuselekanga. Uba ke village, it's a new settlement, it was not part of the IDP. Now we need to call upon abantu baseBaphathe kule settlement entsha ukuthi they should stop illegally collecting water from that reservoir. Ingcolisa amanzi asele kliniwe ekufanele basevise i-first gate, iphinde ibafake ezingozini kwabona ngoba angakwazi umuntu ukutyibilika phaya atshone emanzini asweleke. Zilale eziliqela ezisajongene nomngeni okungabikho kwamanzi kweli phondo leMpuma Koloni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eRhawutini. Nkosi kakhulu ke mamqwathi noncuthu kude sika yendaba, ndiyakubulisa mbukele ekhaya, ndikwamkele kaloku eqongeni lam lemozulu bethuna ke mna ngegama ndikuthabile nzwakazi yabathembu Mvanje nantsimozulu. Masivuleni kaloku umzonzulu siphawuleni ke iziganeko zamvanje namhlanje ngomso ekuseni emva kwemini nakurhatya, futhi ke kucwengile kamnandi kumntla mpuma apha eMzantsi ngamandla, futhi kulapho lapha kaloku eRhawutini njengapha koNdlunkulu lapho phaya eTshwane kwasekuseni bevuswa kaloku futhi ke ngu-9 degrees, kanti ke bayisonga ngelanga ngomso emva kwedinala ku-27 degrees. Bona ke mbukeli wam amaqondo wakho phantsi naphezulu ngelokuqala iphondo kuphaya kaloku bethuna eMpuma Koloni njengapha kumantla nentshona yelaphondo alivani phaya eJamestown kuyabanda yavakala phaya inqele kakhulu ekuseni, futhi bevuswa ngu-4, kanti ke bayayivala ngomso ngamafu emva kwemini ka-22 degrees. Zebenjenje ke mzontsundu ephondweni kaloku liseFreystata, phondo elo ke lizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla ke mbukeli, futhi kumazantsi walo njengapha kaloku koBloemfontein ekuseni futhi ngesithandathu, kanti ngomso xa beyivala ku-24 degrees. Nantsi bethuna imozulu kwakhona kaloku ephondweni futhi elisentshona Koloni njengapha futhi ke kumantla nempuma yelaphondo ngo-Fort West kwasekuseni, futhi ngaye kaloku la 6 degrees naphaya elunxwemeni ko
Fredendal ungabanda pha ngenkwankca ekuseni. Nansi kwakhona bethina kaloku imozulu pha ephondweni futhi elisa Northern Cape njengapha kumantla welaphondo kurumane ekuseni futhi bevuswa sisibhozo napha koKimberley futhi qaba ngamafu ekuseni. Ngaye kaloku futhi ke la 7 degrees mbukele ekhaya pha kaloku Northwest ngomso baphila ngolu hlobo futhi kamandla ke bukele futhi kumbindi welaphondo Mahikeng ekuseni futhi kuconge kamnandi ngesithoba napha eKlerksdorp futhi ufana nqwa bevuswa kaloku weke la 9 degrees ekuseni. Kwakhona ke bukele futhi ephondweni eliseGauteng njengapha kumbindi nempuma yalo pha Springs kwasekuseni futhi kuconge kamnandi nazo zonke nje ezanginqa ezikufuphi kanti ke bayisonga la mini ngomso ko 25 degrees mbukele nyuka nami ngokubanzi pha ephondweni futhi eliseLimpopo njengapha kumazantsi welaphondo bilabile ekuseni ko 14 degrees lapha kwintshona yalo futhi Thabazimbi neziphaluka ekuseni bevuswa ngo-13 degrees. Sehle njalo sithethe futhi bukele wami ekhaya pha ephondweni elisempumalanga njengapha kwintshona yelaphondo Middleburg ekuseni ngamafunja ngiphi ngo-13 degrees lapha kwincam yelaphondo eMalahleni ekuseni bavuswa ngo-10 degrees. Ivuma ke ndivale ndisoke imozulu phaya kaloku ephondweni laKwaZulu Natal njengaphaya ke kumantla welaphondo Newcastle ekuseni futhi zimvula nentshizane zithe chache yonke lamva kubini ngomso ngaye kaloku la 26 degrees. Mna ndikuthanda kangaka ashele myobe. Kamnandi mawethu.